Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Racik Sulam. Kali ini saya ingin berbagi tips ya untuk mengobati ayam yang kena pilek, flu ataupun ngorok, ataupun juga penyakit ayam yang bengkak di bagian sininya teman-teman, bengkak di bagian mukanya. Saya pribadi teman-teman, saya menggunakan ini ya. Ini obat yang murah, mudah didapatkan di penjual pakan, tak bisa beli di penjual pakan. Ini kalau saya ada ayam saya yang ngorok di rumah teman-teman, cuma 1 kali pemberian saja ayam saya sudah sembuh ya. Karena kenapa? Karena cara yang saya lakukan itu teman-teman ya, memang sesuai dengan kebutuhan ayam, sehingga mohon maaf teman-teman, ini ori ya, kalau melihat betina seperti itu tidak tenang dia, Baik teman-teman, cara memberikan obat kepada ayam yang kena flu atau ngorok. Di sini saya memberikan contoh ya. Ketika kita menggunakan obat ini, kita langsung saja loloskan ke mulutnya, tidak usah dicampur dengan air supaya obatnya cepat bereaksi ya. Saya kalau menggunakan obat ini, misalnya pada malam hari ada ayam saya yang kena flu atau ngorok ya, pada malam itu juga saya berikan obat. Paginya sudah sembuh teman-teman. Rahasianya apa? Ini rahasianya teman-teman. Ketika saya memberikan obat pada ayam saya teman-teman ya, khususnya obat yang seperti ini serbuk teman-teman, serbuk. Saya berikan kepada ayam saya itu, saya langsung lolokkan ke mulutnya ya teman. Tekarannya berapa? Kita perhatikan mulut ini teman, mulut ayam ini ya, kelihatan kan itu lubang bagian dalam mulut ayam. Iya, itu kelihatan bagian mulut ayam bagian dalam. Itu saya memberikan teman-teman sampai penuh ya, sampai penuh lubang mulut ayam di dalam itu, yang paling dalam, tidak sampai di luar sini teman-teman, cukup sampai di sini saja. Ini batasnya, kita penuh, lolokkan sampai penuh bagian mulut yang terbuka di dalam itu, lolokkan sampai penuh 1 kali saja, 1 kali kita lolokkan seperti itu teman-teman. Lalu kemudian setelah pemberian obat, kita tidak kasih air minum dulu sampai ayamnya sembuh ya, sampai ayamnya sembuh. Nah disinilah perlunya kita ketahui bahwa dalam pemberian obat ini atau obat yang sejenis ini teman-teman, kita tidak perlu memberikan ayam kita itu air minum, kecuali kalau air minum tersebut kita campur dengan obat. Kecuali air minum tersebut kita campur dengan obat. Tapi ketika kita tidak mencampurnya dengan obat, iya, jangan sekali-kali berikan air minum pada ayamnya teman-teman ya. Karena kenapa? Karena itu akan memperlambat penyembuhan ayam ya, memperlambat penyembuhan ayam. Nah disinilah banyak teman-teman yang keliru ya, memberikan obat kepada ayamnya, khususnya ini dalam pengobatan penyakit flu ngorok ya. Obatnya sudah habis, ayamnya tidak sembuh-sembuh karena ini teman-teman ya, karena padahal cuma masalah sedikit saja, ini masalah air minum saja ya. Jadi saya sarankan jangan kasih air minum sebelum sembuh, ataupun kalau mau memberikan air minum, air minumnya itu dicampur dengan obat ya. Jadi seperti itu apa yang pernah saya lakuin
Ini yang saya bagikan kepada teman-teman ya. Semoga teman-teman ini bermanfaat untuk kita semua ya. Kalau ada pertanyaan silakan komen di bawah video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.